Manera nos a bisa, nos ta ku entrevista ku meneer Mercera, ku ta presidente di CHATA, no? E promé pregunta semper nos ta hasi na e persona, e invitado, ken ta meneer Mercera? Bo sa, esei ta un bon pregunta. Mi ta kere danki pa e oportunidat pa sinta ku mi na mesa. Ken mi ta? Mi ta un hóben, un hóben di 33 aña di edat, un hóben ku hopi ambishon. Mi a lanta for di, mi a lanta nasi na Hulanda, mi a lanta na Boneiru, Aruba, Kòrsou. Dus mi ta bisa semper mi ta un Dutch Kingdom kid. Anto mi mama ta di, mi famia ta di Kòrsou, mi tata ta di Boneiru. Dus mi ta un kombinashon di bèrdat di henter e e islanan di Antias. Anto mi ta hopi kontentu ku mi a lanta den un kas ku ta e fundeshi ta parti di amor. E parti di komprenshon di stende mesa huntu, ma lanta den tur dia ku nos a kome huntu na kas komo famia. De kos ei pa ami tabata e fundeshi. Mi ta kere dikon mi ta menshoné, pasobra esei tambe a forma ken mi ta komo hende. Mi ta un hende parti, pa mi bisa ku mi tin un mente hopi komershial, un mente hopi pa ku merkadeo, mi ke mira pais bai dilanti, pero den mesun rosea mi tin un aspekto hopi humano, un aspekto hopi Un kaminda pa ami, e kalidat di hende ta konta pa mi. E kaminda ku nos por kòmbersá ku otro, kaminda ku nos ta dialogá ku otro riba temanan muchu mas grandi ku djis puntra bo, ey, ke basi awe? Unda bo ta? Òf unda bo ta bai wak movies? No, pa ami mi ke papia riba vishon, mi ke papia riba ideanan nobo. Anto esei pa ami sigur ora hende puntra mi ken mi ta, esei ta mi mi ponensianan. Dikon? Pasobra esei ta deskribí eigentlik ken mi ta. Pero komo hende, bon ya fásil, mi gusta kome, mi gusta Partinan sosial, mi gusta ta rondoná dor di hende. Pa ami, mi ta haña energia ora mi netamente tin hendenan rònt di mi. Si mi sinti mi ku mi tin ku pasa un wikènt, por ehèmpel, mi so, ya kaba mi ta sinti mi ku eigentlik mi no ta bon den mi vèl. Dikon? Pasobra mi ta haña energia dor di skucha otro, mira otro. Purba kosnan nobo, anto esei pa ami ta disibí eigenlijk ken mi ta. Anto ku mi tin un hende tambe ku uiteraard vanuit mi funshon mi tin un pashon pa turismo. For di edat hopi yòn, dieseis aña, diesinku aña sigur, mi a kuminsá traha den un restaurant. Anto esei eigenlijk a hinká mi den e mundu di turismo. Anto mi a kuminsá komo waiter, anto mi a kuminsá traha tres bia pa siman. Anto mi ta kòrda klaramente e promé bia ku mi haña mi paycheck, anto ku mi a risibí sigur mi treshen florin p'e siman ei, esei tabata inklusive tambe tips. Anto e momentu ei tabata pa mi e motor pa start van e e no bisa kiko, sektor aki ta e sektor ku mi ke bin sigui destudiá mi mes den dje. Kasi mi kier a legu my skol pa mi bai traha full time, pero dankzij atrobe mi fundeshi ku a guia mi pa mi por tòg sigui balansá e parti di trabou ku mi tin hopi gana di traha. Pero no tin banda tambe estudio ku ta hopi importante pa ku formashon i edukashon di mente, konosementu i tambe aspektonan mi komprondé kiko turismo ta kon bebe. I asina mi a sigui kanda e trayekto te e momento ku mi a kaba ku mi hbo ku 21 aña di edat. Anto mi a kaba mi masters tambe ku 22 aña di edat. Pues for un edat hopi yòn mi a kuminsá traha i mi a kaba mi estudio. Ku mai un oportunidat e ora ei di drenta e sektor laboral hopi mas lié ku esnan ku tabata rondó di mi den e temporada ei. Hopi great, hopi great. Hopi great pa tende esei. E ta inová tambe e hóbennan tambe ku ta kabando nan skol i ku nan tin ku sigui nan richtingnan di turismo, no? Sí. I un pregunta mas. Lokual ku ta chata, nos ta tende di chata. Por duna mi un splikashon kòrtiku di chata, ki chata ta representá? Bon, bo sa chata a lanta ban mester 54, 55 aña pasá. E a lanta komo un asosiashon, un klup di por bisa e promé hotèlnan ku tabatin na Kòrsou e temporada ei. Hopi biaha nos tin e nòmbernan Country Inn. Of e Paris Hotel. Hopi hotelnan ku awor e ku puntra mi hende ni kòrda ta tin hotelnan di e nòmber ei na Kòrsou na temporada ei. Anto e ta tin por ehèmpel Flamboyant Hotel. Hopi hende no kòrda esei ta e eks Breezes òf eks Sunscape Hotel. Ta hotelnan ku a inisiá e produkto turístiko di Kòrsou. E temporada ei nos no ta tin ni ofisina di turismo. Anto e ora ei ta tin doñonan di hotelnan huntu ku a bisa bo kiko si nos a Krea un òf dos tres hotel na Kòrsou ta importante pa nos tin un bòdi ku ta representá nos interesnan turístiko. So e temporada ei turismo tabata un kos ku niun pensa ku lo por bira un sektor ekonómiko na Kòrsou. Temporada ei tambe tabata un hopi hende tabata enfoká mas tantu riba loke nos ta konosé komo e Shell òf PDVSA òf a mester. bisa e mundu petrolero. Anto esei tabata e komienso di e asosiashon aki, anto einan bo ta mira tambe ku e ta duna e karakter di CHATA kiko e ta. CHATA ta un instansia privá, no ta depende di gobièrnu, ta un instansia ku a lanta netamente bou di personanan ku ta tin vishon i temprano ei loke nos yama e godfathersnan di turismo ku a lanta un órgano ku a bisa ku nos mester di un órgano ku ta representá interesnan turístiko na e pais. Durante e añanan, e último añanan aki, CHATA a bin ta krese komo asosiashon turístiko, kaminda ku no solamente e tres, kuater hotelnan ku a kuminsá e temporada ei a join huntu, pero a mira ku turismo tabata muchu mas grandi ku solamente hotel. A pone ora ei ku atrakshonnan, bankonan, aeropuerto, aerolineanan, taksi, tourbusbedrijvennan, tur a drenta join CHATA pasobra nan a bisa, no, Eigenlijk mi tambe ta forma parti di turismo, anto hopi bia nos tin e konsepto ta kere ku turismo ta solamente un hotel òf solamente e restaurant, pero ta tur stakeholder ku ta forma parti di e trayekto kaminda un bishitante posiblemente por pasa òf ta depende di dje, te asta por ehèmpel un Aqualectra, pasobra ta dankzij na nan tin koriente den e kamber di hotel. Tur a join e ora ei e asosiashon pasobra nan ta bisa tin un oportunidat grandi den e sektor turístiko. Anto esei tabata eigenlijk e komienso kon nos a yega for di e tres kuater miembronan di sinkuenta aña pasá te ku awor aki ku nos tin 250 miembro ku ta realmente e asosiashon di turismo di Kòrsou ku ta representá no solamente e interesnan pero e sektor turístiko ku ta e úniko sektor ku a demostrá den último añanan aki un kresementu ekonómiko i ku a duna un kontribushon tambe na nos komunidat. Awor, si mira e parti di CHATA i CTB, ki diferensha tin den nan? Bon, mi gusta pint'el di e forma aki ku tin un diferensha. E promé diferensha grandi ta, unu ta privá, unu ta sektor públiko. Ta nifiká ku nos ta privá kaminda nos ta wòrdu finansiá 100% dor di e stakeholdernan den e industria privá. CTB ta wòrdu 100% finansiá dor di gobièrnu kaminda ku ta un sektor públiko. Anto na e momento ei bo ta komprondé ora ei ku nos a ubiká banda di otro. Nos tin tur dos e ambishon i tambe e metanan pa krese sektor turístiko, pero kada un ku un ángulo diferente kon nan ta mir'é i ki nan responsabilidatnan ta. CTB den e kaso aki tin tambe e agenda di e gobièrnu ku tin ku implementá tambe e vishon turístiko vanuit e sektor di gobièrnu, vanuit a misa e sektor a misa di e ministernan di gobièrnu di kon nan ta mira tambe e vishon turístiko. Den e kuadro di CHATA nos ta wak vanuit e sektor privá kaminda ku e desaroyo ta mas e produkto. Anto einan bo ta mira e balansa ku kada un mester di otro. Ningun di dos no ta mas importante of otro, kada un ta traha huntu pa nan por yega na e mesun meta pa haña un bishitante èkstra. Anto e ora ei den práktika, mi gusta duna un ehèmpel aki tambe, si bo tin un aviso den por ehèmpel un revista na New York ku ta bisa bini Kòrsou pasobra Kòrsou ta dushi, Kòrsou tin dushi hende, Kòrsou tin 35 playa òf Kòrsou tin etsetera, ta nifiká ku ta CTB ta propagandá Kòrsou den un manera Non-commercial kaminda ku ta algu ku ta di Kòrsou ku no ta bende bo ta bende pasobra e hende lo por bende, e playa lo por bende etc. Si bo mira bou di dje òf banda di dje un aviso ku ta bisa e mesun kos bini Kòrsou pero keda na Hilton òf den e kaso aki Dreams òf keda na Sunscape òf hür un outo na Avis Rent-A-Car ta nifiká ku tin un prijskaartje sumará su tras ku ta e parti di produkto ku bo ta bai bende. Ta nifiká e ora ei ku tur dos mester di otro. Unu ta invitashon pa bini Kòrsou i di dos akinan bo tin ku bai hospedá, akinan bo tin ku kome, akinan bo tin ku eksperensiá isla kuné. Anto einan ta nifiká ku nos ta representá e parti ei ku ta netamente e produkto. Nos ta indiká na e turista i bende eigentlik e parti di sales. Kemendo hopi bia den merkadeo bo tin dos aspekto, bo tin e parti di merkadeo i e parti di benta. Parti di benta ta loke ku Chata ta representá, kaminda ku ta den e produkto turístikonan, anto CTB ta representá e parti di merkadeo ku ta netamente e parti di loke nos bisa na ingles e branding di bo pais. Anto esei ta e kombinashon di kada un ambos banda ku mester di dje, unu mester di un produkto pa por e por merkadiá, pero e otro mester di e branding pa e por merkadiá su produkto. Anto einan bo ta mira semper ku hopi kosnan vanuit sektor turístiko ta wòrdu palabrá i tambe diskutí huntu pasobra na final di dia Ta un Kòrsou tin, anto ta un sektor di industria di turismo bo tin na Kòrsou ku bo tin ku bende huntu. Anto einan atrobe e diálogo ta hopi importante entre e dos stakeholdernan aki. Awor, kuantu hotel tin ku ta miembro di CHATA? Sí, bo sa, en general mi gusta na e bisa aki tambe trobe ku si bo wak na Kòrsou den su totalidat nos tin 7500 kamber di akomodashonnan na Kòrsou. Ta nifiká e ora ei e pregunta kuantu di nan ta hotèl. Di parti di sektor hotelero tradishonal ku nos ta mira hotèlnan gewon ku 300, 200 kamber, nos tin 3500 kamber na Kòrsou. E sobrá ta e kambernan alternativo, ta apartamentonan, vilanan ku ta wòrdu verhuur ku un bishitante. E balansa ei ta importante den bo produkto turístiko semper. E ora ei e pregunta ta, kuantu CHATA ta representá? CHATA a traves di aña a bin ta representá uiteraard e sektor hotelero tradishonal, pero tambe e último sigur sinku añanan aki nos a inkluí i yama bon bini tambe na e sektor alternativo. Tambe tin hopi apartamento, pero tambe vilanan, kasnan ku ta wòrdu verhuur ku tambe ta miembro di CHATA. E balansa ei tabata pa nos importante pasobra e sektor di turismo a bin ta desaroyá den un forma ku nos no por solamente pensa riba turismo komo hotel, pero sin ku pensa riba tur tipo di akomodashon ku ta hasi uso di e plataforma turístiko ku Kòrsou ta ofresé. I ta p'esei nos ta bisa semper ku nos tin e balansa di tur dos den kas, pero tambe si bo wak den kuantu nos ta representá, Den kandidat di kamber ta ongeveer sigur 60% di tur akomodashon na Kòrsou, ku ta ongeveer 4000 kamber ku nos ta representá den un balansa entre hotèl tradishonal i tambe hotèlnan alternativo òf apartamentonan òf kambernan alternativo. Anto atrobe, tur dia di nobo nos ta hasi tambe un yamada pa tur tambe otro personanan ku ta verhuur kamber òf nan apartamento òf nan kas ku un bishitante. Join tambe e asosiashon pasobra esei ta importante pa bo por haña tur e informashon i pa nos por bende Kòrsou huntu. Anto esei pa nos sigur atraves di aña nos ta bin ta boga pa esaki pasobra ta un sektor turístiko nos tin ku bende, anto ta importante pa bo tin tur stakeholder bou den e mesun kapa. Mirando kon nos ta pasando den e pandemia aki, nos ta kere sa komo presidente di CHATA komo san a eksperensia e situashon di covid? Bo sa mi ta kere mi ta bai kontest'é promé ami komo hende, mi ta kere personalmente, mi ta kere den e funshon mi tin ku duna tòg sierto bisanan hopi mas formal, pero mi ta papia tambe tin bia eigenlijk ami mes komo Miles Mercera. Entonces esei mi kere indiká ku pa ami e sla di e sektor aki ku nos a haña tabata un di e slanan di mas duru ku mi a mira den mi bida, ku mi a haña ku eksperensia komo hende tambe. Asta mi por bisa un sla mas duru te asta ku un famia di mi mester a fayesé ku mi mester a bai entiero di dje. Dikon? Pa ami turismo ta tur kos. Turismo ta a duna mi energia, turismo a duna mi tambe e perspektiva pa Kòrsou pa futuro. Anto na momento ku nos a sera komo pais, pa momento ku nos a mira e lockdown, e promé instante tur hende a pensa ban oke nos a sera e pais pasobra ta pa protehá nos mes. Pero na momento ku bo a kuminsá mira Hendenan pèrdè trabou. Komo e momento ku bo mester mira negoshinan tin ku sera nan porta. Òf tambe situashon finansiero di nos kada un, for di ami personalmente, pero tambe un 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 kompania ku mi tambe ta bezig ta run, mi ta mira gewoon netamente kon finansieramente nos no por bai tackle òf handle esaki. Anto e sla ei a pone mi para ketu ku m'a kai den sigur un dip den e promé dos simannan ku pa mi mes personalmente ku hopi hende no tabata sa, pero ku mi a kai den un dep netamente pasobra e sla ei mi no a wòrdu prepará p'e. Anto einan bo ta mira tòg ku komo pais, komo hende, ni maske kua estudio òf kiko bo a hasi òf ki eksperensia ku bo ta kere ku bo tin òf nò, na momento ku e kos toka abo, anto ku e sla bini ku realmente bo ta mira Bo sektor ta kai den otro kaminda ku bo ta mira. Ora mi bisa bo sektor, pa hende por komprende ku e sektor mi ta sinti asina pashoná p'e ku mi ta sinti ku ta di mi e ta òf ku ta forma parti di dje. Ku ora bo mira esei kai kai for di otro, e sla ei ta un sla ku mi no por deskribí. Anto ku mi ta bòlta e ora ei e palabranan ku pa ami. 2020 tabata e aña ku Kòrsou lo a kibra rèkòrt pa e aña turístiko, e aña ku nos lo haña mas bishitante oit ku nos a mira den historia di Kòrsou, e aña ku nos a premirá ku nos tin mas mihó kambernan disponibel na Kòrsou, e aña ku nos a mira nos a duna hende na Kòrsou, mi mes hendenan na Kòrsou trabou. Proyekto Kla pa Turismo por ehèmpel ta un di nan ku ta un proyekto ku nos a lansa, ku nos a tin hopi aña ta diskutí ku nos ke lansa pa duna hendenan sin ningun eksperensia, sin pampel, un perspektiva pa futuro, un trabou pa futuro, duna nan un trabou garantisá, un sertifikashon pa nan por bin traha den sektor aki. Tur esei a vanish dentro di un siman, pasobra nos mester a paralisá tur e proyektonan aki. Ta nifiká ku e ora ei ku bo no solamente pone mi PAN na peliger komo persona, pasobra nos tambe a pasa den hopi situashon finansiero te ainda komo organisashon, pero bo a pone e ora ei pan di 16.000 hende na peliger. Anto pa mi inanan tabata e momento ku e sla a bini aun mas mas duru, ku mi a kai den un dep ku mi no tabata sa bon kiko esaki ta nifiká i kon pa manehá esaki. Anto atrobe mi ta kere ku e personanan ku konosé mi tambe mas djaserka ta komprondé ku mi energia mi ta haña den perspektiva pa futuro. Mi energia mi ta haña dor di papia ku hende ku ta bisa bo sa kiko, no give up. Anto ku mi a focus e ora ei no solamente riba e notisia ku tabata draining ku a a kibra mi, mi a bai focus riba tur e kosnan ku netamente ta bisa bo por ta sin sa kon pa logr'é, ku ta bisa bo no give up. Anto purba saka algu for di esaki, un lesson learned. Siña algu nobo, krea algu, un perspektiva nobo. Anto e momento ei ku bo a haña sin kumesa un switch pasobra bo a bisa no, ku si ami tambe kai mi ta laga djeseis mi hende tambe kai. Anto si ami tambe bisa fásil, ah no, djis pasobra el a hit mi anto por ta mi no por a stabil riba mi pia, no ta nifiká ku djeseis mi hende tambe mester wòrdu gelijk eronder. Pasobra tur ta bai puntra abo si van e e, pero mas kiko awo? Unda kiko nos por verwagt? Nos por haña sèn di nou? Nos por haña tal proyecto si of no. Anto den e momento ey toch mi a dicidi pa mi mes tambe cu mi tin cu guli manda bou, bo tin cu lanta para bek, anto bo tin cu bay crea atrobe un perspectiva anto papia riba recovery. Y ta p'esey mi a focus hopi tambe durante henter e periodo di mi bisa di cuarentena of e focus di lockdown cu nos a keda na cas, hopi riba recovery, e mindset change. Anto como hende si bo keda pensa den e pensamentonan di. Nos tur cosa negativo, nos bai abou bo no ta pensa vanuit innovatie, vanuit inspiratie, vanuit abundance. Ta nifica cu bo mente ta bai keda enfoca riba e cosnan ey. Anto mi ta traha hopi como cu energia, anto energia ta nifica gewoon puur caminda cu bo ta pone bo atencion. Anto si bo mente su atencion ta solamente riba e partinan cu ta bring bo down como pais, como hende, como famia of whatever, ta nifica ora ey cu bo no ta tin Espasio pa bo pensa riba kosnan nobo, riba kosnan kreativo, kon pa inspirá òf no, kon pa haña inspirashon. Anto e mindset change ei m'a hasi konsientemente, anto p'esei tambe m'a enfoká tambe por ehèmpel hasi diferente seshonnan di living your best life even during a crisis. Ta nifiká bo bida di mas mihó pero asta na e momento ku bo sinti ku bo ta give up den un krisis. Anto esei ta papia pur riba e mindset. E mindset ta papia riba e no e mindset di miedu pero e mindset di abundance, e mindset di ta habrí pa kosnan nobo. Anto netamente esei tabata loke ku a guia mi den e proseso pa mi por a lanta bèk, ku a guia mi tambe den e proseso di, bo sa, e kos aki a pasa pa un motibu, mi tin ku siña algo for di dje y tambe mi ta kere cu el a pasa tambe pa nos como comunidad tambe por realisa pa bek riba nos balornan pasobra nos ta bay bek riba balornan hopi basico di nos fundeshi cu ta comunica cu otro check up on each other cushina sinta come hunto pasobra nos a worde forsa Di legu mai loke nos a kustumbrá, di loke mundu a bisa nos nos tin ku keda bezig kuné, bai bèk den bo seno, bo famia, bai papia bèk riba kosnan kon abo ta sinti. Anto pa pa ami e komunikashon ei òf e interakshon ei humano tabata e kos ku tabata hopi importante, ku tabata un e kos di mas dushi ku e lockdown a bini kuné. Sí, sigur ku sí. Hopi hende sigur ku sí lo mester a eksperensiá algu otro i kuminsá pensa pa yuda otro, no? Sí. Pero ora ku bo mira e lockdown, e kuarentena ku nos bai aden, no, ku tabata un kos un tiki sumamente vervelend pa nos tur, no, so nos no a kustumbrá di ta será. Pero a yega e momento ku bo ta mira ku turismo a kuminsá kai. Anto hotelnan ta kuminsá plania pa sera porta. I e trahadónan tambe ta sumamente sobresaltá paso ya e tin nan tin entrada pa nan por kria nan famia. Abo komo presidente di Chata komo por evitá esei pa nan no sera e porta? Komo por yuda nan? Sera e porta di e negoshonan? Sí. Bo sa, for di kuminsamentu, for di diesinku di mart ku nos a sera, ban bisa, nos frontera, nos a bin ta traha na diferente seshonnan ku nos miembronan pa nos bai wak Kon kiko te kos nos por hasi pa garantisá cash flow. Duna un par di ehèmpel hopi hopi klave. Nos bai wak, por ehèmpel, e aspekto di belasting, kiko ta pagonan ku nos por posponé i no paga awor aki pa garantisá ku komo empresario bo tin tiki mas sèn den saka pa por sobrebibí. Den mesun rosea nos bai wak tambe kiko bo por hasi pa ku maneho di bo empleadonan. Kon ta e maneranan kreativo sin ku tin ku kita hende for di trabou bo por bai om ku bo empleadonan pa nan tambe por kontribuí pa nos por usa e sèn ei pa paga mas tantu luna posibel di nos einan pasobra sin sa den mar kon largu e kok ta bai sera si of no. Nos a pensa riba 2 luna, pero ata nos den kasi 3, 4 luna aki. Den mesun rosea nos a papia, por ehèmpel, ku Aqualectra. Nos sa ku sigur 30% di tur nos gastunan komo di operashon di hotel, car rental, aeropuerto, ta dependé riba gastunan ku tin paga di awa, koriente, pasobra esei ta karu na Kòrsou. Papia ku nan kon nos por yega na areglonan di pago kaminda ku awor aki e sèn ei ku normalmente tin ku paga abo pa luna di mart òf febrüari, mi por mantené den mi saku pa por kumpli ku mi gastunan básiko ku ta partenan di paga salaris di mi hendenan. I nan a yega atrobe Aqualectra tambe ku a komprondé e situashon, a yega na diferente palabrashon ku nos pa nos miembronan e ora ei pa nos por yega na sero akuerdonan pa nos por posponé e pago. Nos a bisa nos ta keda sin paga, pero posponé pa duna at least un breathing pa nan por hala rosea den e 3 lunanan aki ku nos sa ku no tin entrada. Den mesun rosea tambe nos ta papia riba kon bo ta bai ga om e ora ei ku bo cash flow. Bo tin ku hasi uso di kon bo ta bai partié pa e por dura muchu mas largu. Ta kosnan, seshonnan hopi intensivo ku nos ta tene ku nos miembronan, kaminda ku nos ta bin ta prepará nan pasobra kada un negoshi, un empresario atrobe ta diferente. Un por wanta 5 luna pasobra e tin tantu sèn, un por wara un siman pasobra e no tin sèn. Anto den turismo, mayoria negoshi, kontrario di loke hopi hende ta pensa, an pasó bo tin negoshi bo ta milionario. No, no ta bèrdat. An pasó nos amigu tin su propio empresa di media òf un empresa di negoshi, no, bo tin, no. Ta nifiká ku kada un empresario ta wak ku e sèn ku drenta ta pa kubri su gastu. Biba o hopi bia nos tin e konsepto ku si mi no traha vast in dienst, ku bo ta traha, por ehèmpel, paycheck pa paycheck, salaris pa salaris, den un empresa ta mesun kos. Nan tambe ta biba salaris pa salaris, nan tambe tin ku wak pa kubri tur nan gastunan aki. Atrobe tin un par ku bèrdat a por hasi pa wanta 3 luna, pero tin hopi ku no por. Anto mi ta kere einan atrobe ku mi ta jammer tin ya e konsepto ku ta biba tambe den komunidat òf tambe den polítika ku ta bisa: "Ai, si doño di negoshi, bosnan mester por paga bosnan empleado." No, mester no. Pasobra e risiko ku nan a tuma ei pa nan por invertí, nan a invertí bèk den nan propiedat, den nan gebouw. Anto kada un sèn ku nan haña, nan ta invertí bèk den kumpra e meubelsnan, den krea kosnan esei pa nan negoshi. Anto i nan atrobe ta e balansa pa nos por komprondé aspekto humano. Ningun hende na e pais aki no ke kita hende for di trabou. Pero ta un realidat si ku nos sa ku si bo no tin e sèn pa por kumpli ku bo pago, bo tin ku bai over na pensa: "Ok, bon, kon ku mi por salba tòg e negoshi pa despues si bo bini bèk?" Anto esei tabata e enfoke di nos komo vishon for di CHATA. Nos tin ku bai salbaguardiá e infrastruktura di negoshinan na Kòrsou. Pasobra ora nos habri bèk den yüli, ougùstùs òf novèmber 2020, nos mester make sure pa e hotelnan no ta bai fayit. E hotelnan no asun nan ka sera dal porta, ka haña spin web ku no tin e entrada mas pa nan por operá bèk. Dus bo tin ku bai tuma un desishon den balansa ku kon mi por garantisá e propiedat su eksistensia, pero tambe mantené mas tantu hende na trabou. Anto e balansa ei ta algu hopi difísil, pasobra bo toka, bo mishi ku pan di kada dia di kada un persona, kada hende ta bai sinti na nan manera. Pero atrobe, anto mi gusta duna ehèmpel, por ehèmpel, nos mes komo CHATA, nos tambe no a risibí pago for di luna di mart te ku awe. Anto nos a risibí pago na momento ku un hotel por verhuur su kamer ku un bishitante. Si no tin bishitante, nos no ta haña entrada. Kiko nos a hasi? Nos a baha nos gastunan ku 60% komo asosiashon. Nos a laga, por ehèmpel, legumai tur parking spot ku nos a paga p'e pa luna. Legumai tur konektividat ku nos tin aki na kantor. Legumai paga, por ehèmpel, un TDS ku ta paga tur luna. Legumai tambe ku nos a pone kòfi ku te. No, nos a bisa pasobra kiko ku ta awa tin na kantor. Ke men tur kaminda ku nos a baha gastu, nos ta schrap e af, pasobra nos no sa ku si nos ke garantisá empleo i nos hendenan na trabou, ban enfoká riba esei, pero sin laga geven riba otro kosnan tambe. Mes kos tambe nos a bisa, pasobra kiko e pago di vakantiegeld no ta Ta bai tuma lugá awor aki. Nos ta bisa ku nos no por pag'é mas, pero awor aki den mei òf yüni nos no ta bai pag'é, nos ta bai put'é den algun otro un luna benidero. Ta nifiká ora ei bo tin balansa entre aspekto humano i tambe aspekto kon bo ta operá bo negoshi. Pero e mesun fásil por ta ku nos ta bisa mas lihé, ban hasié komo organisashon mas chikitu, bo tin imaginá ku bo tin tres hende na trabou, e diskushon ei ta bira diferente. Anto i nan atrobe mi ta kere mester tin e balansa entre komprondé kada ambos di e medaya, pasobra atrobe pa tuma habri un negoshi nifiká ku bo tuma riesgo komo empresario, anto bo e risiko ei hopi bia komo doño di e negoshi bo no ta wòrdu beloon p'e, pasobra nan ta verwagt ku abo tin bo e karga henter e treshen aparato ku ta ku ta bo tras. Anto i nan atrobe ku nos mester tin esei hopi bon den perspektiva ku ta pa nos por komprondé ora un desishon kai bisa kiko mi ta sera mi portanan òf ora un desishon kai nò Mi ta mantené mi hennan, pero mi por garantisá te ku yüni. Despues di nan sí, mi no sa. Anto einan atrobe ta e balansa di komunikashon, e balansa di e aspekto humano pa nos por komprondé otro komo hende. Anto na Kòrsou hopi bia mi ta sinti ku nos ke sera porta, bai den atake sin a sinta pa komprondé otro i yega na un balansa, un desishon kaminda kada un partido ta sinti nan mes pasobra kiko, Ami a duna di mi parti, pero bo tambe duna di bo parti. Anto ku si nos por siña dialogá, komuniká i komprondé, pero tambe skucha otro, anto skucha realmente, no solamente pasobra mi a tende bo, pero realmente skucha di bèrdat ku mi a komprondé ke bo ta bisa, bo ta evitá hopi desishonnan ku nos tin den nos komunidat durante e último sigur lunanan ku mi a mira na Kòrsou. Sí, sigur ku sí, sigur ku sí. E loke ta pasando awor aki òf loke nos a komprondé ta ku gobièrnu ke bai habri frontera. Komo bo ta den e turismo, kon abo ta mira e parti kaminda nan ta bai habri e frontera? Kon nan, kon bo ta kere por maneha esei? Kaminda tini e covid ta ainda na vigor, kon abo ta mira kon nan lo por bai maneh'e? Lo bai tini e test di PCR, lo nan bai test nan for di afó òf nan ta bai test nan akinan? Kon le ta bai ta? Bo sa for di kuminsamentu ku na momentu ku nos a sera na luna di mart, nos a bin ta kombersá tur siman di nobo i tambe dialogá i strategize huntu kon ta bai habri bèk. Nos tin un par di facts nan ku nos tin ku komprondé. Uno ta, Kòrsou komo pais ta dependé di e sèn estranhero ei pa drenta, e euro, e dòler ei. Nos mes ku nos mes no tin e fluho finansiero dje grandi ei pa nos por karga un ekonomia riba nos mes ku 150 mil hende. Den mes rosea nos sa ku tambe ta importante ku nos merkado prinsipalnan ta bin for di Hulanda ku Merka. Den mes rosea nos sa tambe ku Covid 19 t'ei pa keda pa semper na mundu. Ke men ku si nos habri aki un luna òf aki sinku luna òf aki dos aña, t'e mesun situashon, t'e mesun peligro bo ta bai kore pasobra Covid ta bai keda den parti komo un aspekto humano di mundu. Meskos ku bo tin tur e otro virusnan ku tin rònt mundu ku a bini, bo ta keda ku Covid tambe. Anto e ora ei e desishon ta e ora ei Kon bo ta bai manehá bo pais pa habri bek responsabel tanten ku bo tin e covid, tanten ku por ehèmpel bo no tin e e vakuna p'e? Ta nifiká e ora ei bo tin ku pone sierto tèstnan in place òf proseduresnan in place ku bo por garantisá ku e risiko ta bira asina kasi sero komo koma sero sero dos ku ta nifiká ku te asta mes ora un hende drenta e risiko ta asina abou pasobra bo tin tur e checks and balancesnan in place. Anto e checks and balancesnan den e kuadro aki ta, nos a bisa, e gobièrnu tambe a bisa esaki, ta bai keda será pa hopi partinan di mundu. Paisnan ku no tin e virus bou di kòntròl nos no ta bai habri p'e. Ta nifiká Merka, Colombia, Panama, Canada, tur e paisnan aki ku tradishonalmente ta bini Kòrsou ku Avianca, ku Copa, no por bini Kòrsou. I nan tambe a bisa esei ke men ku ya kaba 100% di bo risiko bahala for di mesa. A bai wak e ora ei kua pais si unu ta coronavrij. Den e kaso aki nos sa ku nos isla hermana Boneiru ta coronafree. Meskos tambe Seychelles ku Saba ku no tin ni corona ni nada. Nan ta paisnan ku ta bisa bo sa nan por bini e pais aki Pasobra nan komo pais no tin nada. Dus e nan trobe e risiko ta nul koma nul koma nul. Den e mes rosea nos a bisa tambe ku e e pero what about Aruba ku Sint Maarten? Ah no, i nan si, nan no ta corona vrij pero tambe nos sa ku nan si tin intencion pa habri pa mercadonan ku nos komo pais ta mira ku ta riskant. Ta paisnan ku nos a bisa ku si nan habri pa Merca ta un ta make sense pa nos habri pa Aruba pasobra e ta bira den mesun contaminacion. Ta nifica ora ei nos a bisa ok bon nos ta mantene nos porta cera pa e mercadonan aki tambe. Kua merkado e ori a sobra si nos pasa full rònt paisnan ku ta dependé di nos, e merkado di Hulanda. Hulanda ya kaba den e último simannan aki a demostrá ku nan tin ménos ku 300 kaso aktivo riba 17 miyon hende. Ta nifiká ku nan tambe yega den mesun fase ku porsentahe ku nos si bo wak e kantidat di kasonan ku tin vergeleken ku e populatie ku tin na e pais. Dus e chèns pa un hende di e grupo ei mester biaha, so ta si ta aktivo òf nò, ta hopi mínimo. Awor pa por garantisá un èkstra chèk pa bo bisa bo no ta solamente habri manera ku na Boneiru, bo ta bisa bo ta bai hasi e mesun tèst ku normalmente bo ta hasi na Kòrsou, bo ta laga e persona hasi e tèst na Hulanda. Ta nifiká ku e persona fin na Hulanda ta haña su pampel sertifikashon di e instansia ofishal di Hulanda ku ta bisa e persona aki ta negativo. Negativo ta nifiká ku e persona no ta kargando e vírùs na e momentunan ei. Ta nifiká ei bo tin dos manera ku bo a chèk e unu. E situacion di e pais cu si nan tin no si of no, e nivel di e grado, pero tambe cu bo check e parti di cu PCR test cu van tevoren prome cu e subi e avion ya caba bo check cu e ta negativo. Ta nifica cu e chance pa den e grupo ey cu toch haciendo e test ey toch un hende tin e un un chance asina minimo cu bo ta bisa e risico ey como pais bo por tum'e paso te hasta cu un hende tin e. Nos tin e di tres kosnan na na Kòrsou, ku ta tur e protokòlnan di social distancing. Kòrsou ya kaba bin a implementá e último lunanan aki, ku ta e meternan di distansia, no aglomerashon di hende, no mag di sinta banda di otro, no mag di por ehèmpel tin mas tantu tantu hende den un restaurant etcetera. Tur ta kosnan ku nos a tin in place ku ta pone ora ei ku te hasta ku tin un hende den e 10,000 hendenan ku bin, pasobra esei ta e kalkulashon ta bai indiká ku den 10,000 hende ku bo haña, Kisas un hende por pasa tòg dor di e struikelnan ku tòg tin e, ku si e tin e tòg, e no por bai verspreide ku niun hende pasobra nos komo komunidat lokal tambe ta mantené nos mes na tur e protokòlnan ku gobièrnu a instalá. Anto e ora einan bo ta mira ku einan bo ta pone e responsabilidat tambe bèk den nos mes komo pais ku ta nos mes tin ku bai tuma kuenta e protokòlnan ku tin in place. Anto e persepshon ku tin ku Paso bo ta extranhero bo tin e covid automatis no ta cuadra. Anto mi ta kere antes tambe ta tin e pa henter e parti di formacion y educacion di hende mi ta dun un topico hopi mas cu ta delicado pero por ehempel ta tin aids. Temprano cu aids a crece na Merca anto cu e wordo verspreid mucho mas rapido a bin ta pensa Tur hende koló skur outomatis tin aids anto a distansiá for di nan. Tin un persepshon hopi hopi malo den esei pasobra no ta asina e kos ei tabata bai. Pero atraves di aña ku bo a bin pa eduká riba kon bo ta hañ'é, kon bo ta pasa e vírus, kon bo tin ku protehá bo mes, hendenan a bin ta komprendé ku no ta zomaar asina bo ta haña aids djis pasobra e persona tabata koló skur. Su temporada ei na Merka bou di e poblashon koló skur ta tin un grado mas haltu ku hendenan ku ta tin aids. Dus atrobe mi ta mi ta bisa ku tur esakinan ta parti di formashon di nos komunidat, parti di edukashon tambe di e futuro ku kos mundu ta bai konosé. Anto mi sa ku tur hende na Kòrsou un oy un dia ta ta bai bia, oy un dia ta bai Disney World, ta bai un Dolphin Mall na Miami, ta bai Hulanda bishita famia. Anto bo tin ku pensa ku si nos bai trata nos bishitantenan ora nos habri bèk kisas aki un luna, aki dos luna, aki tres luna, bisa an Si e ta un bishitante, anto esaki ta un hende ku ta tin kanser òf pasobra e tin e covid 19, bo tin ku pensa oy un dia bo tambe ta bai ta turista. Ora abo bai Boneiru, ora abo bai Aruba, ora abo bai Hulanda bishita bo famia, bo tin ku pensa nan tambe. Bo bisa bo kiko no yu no drenta mi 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 pais pasobra Kòrsou e tambe tin covid. Dus bo tin ku pensa semper hinka bo mes den e sapato di e persona ku den balansa kiko ta real kiko no. Anto nos mester tuma tur e protocolnan aki na serio y ta p'esey ta bin nos no bisa pa habri mañan ni siman pasa, nos a bisa ta habri den juli. Ta ni duna nos suficiente espacio pa prepara nos hendenan, prepara tambe pa informa cada un bishitante cu bin for di Hulanda so den e prome lunanan aki pa haci e test adelanta y si nan haci e test believe me ta e mesun test cu lo haci na na Kòrsou bo bisa bo negativo of positivo bo ta hacié na Hulanda. Promé ku nan bini Kòrsou. Anto e nan atrobe ta e parti di responsabilidat di kada un di nos pa nos bai eduká i forma nos komunidat riba kon nos ta mira e futuro di turismo. Anto un kos si mi ta sigur, E opshon di keda será no ta un opshon válido, no ta un opshon tampoko faktibel komo pais, ni ni finansieramente ni tampoko salú pa komunidat. Mi ta kere esei tambe gobièrnu a duna hopi kla riba e bista ku si bo pèrdè trabou, E sla den bo aspecto di salud ta mucho mihé, mucho mucho mas fuerte ku por ehempel haña cancer. Pasobra bo no tin sèn pa come, bo no tin sèn pa cumpra e pan pa bo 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 famia, bo no paga bo hipoteek, bo no paga bo huur di auto of bo hipoteek di auto of bo mortgage. Ta nifica ora ey ku bo ta bay tin un otro crisis den bo pais ku hendenan tambe ku ta bay cay den un depresion pasobra nan no por cumpli ku e pagonan aki. Anto sector di turismo ta manera un domino effect. E ta kuminsá, bo ta bisa, Ai, sí, ta e hotel, pero dank Dios ami a traha den un banko. Dank Dios ami ta traha, por ehèmpel, na un waserei. Pero no lubidá ku e waserei ei ta dependé pa laba e serbètenan di e e hotel ei. No lubidá ku e banko ei ta dependé di e divisanan ku ta drenta di e turista pa e hasi e swipe ku su credit card Visa ei na Kòrsou pa e por kobra su porshentahe pa e tin ganashi pa kubri e bonus of esei pa abo komo e clerk na banko. Anto einan atrobe ta e domino effect ku e ta bai keda kore ku henter bo sektor di ekonomia den su totalidat, ku asta un banko sentral ta bai signifiká ora ta mira e impakto si un, dos aerolínea stòp di bula òf un hotel sera òf un car rental stòp di kore. Pasobra e car rental ei, si bo tin shin outo verhuur, por ehèmpel di budget rent a car, mester bai. Service e autonan aki un un kaminda. Ta bay nifiká ku den e ultimo lunanan aki tin hopi kompanianan ku ta service auto ku no ta bay service e autonan di karèta aki ku tabata dependé di nan. Dus kon bo ta bay trese esaki den balansa i kon kuantu auto tin lokal pa nan por haña chèns pa service autonan aki tambe pa nan por haña un entrada bèk. Dus e domino effect ta muchu mas grandi ku solamente hende ku ta pèrdè trabou den un hotel. E ta un ripple effect riba diferente otro aspekto ku nos tin na Kòrsou. Hopi lushi tende kon bo ta anima hende, bo ta duna hende e energia ku mester, no? Pero nos ta eigenlijk nos ta komprende ku nos ta biba di turismo. Awor mi ke sa di Miles, kon ta bai hasi ora ku nos tin ku habri e frontera, kon nos ta bai halsa turismo? Bo sa, mi a boga hopi aña, antes ei mi lo keda boga p'e semper. Dia mi tende ku nos a introdusí turismo komo parti di nos di nos enseñansa, komo parti di nos vak komo na skol, tur pais ku tin turismo komo pilar ekonómiko di futuro tin ku inkluí nan sektornan ekonómiko komo vaknan na skol. Anto na Kòrsou atrobe lamentablemente ta na momento ku bo kaba bo havo òf bo vwo òf bo mavo, Kisas bo ta haña chèns di bai un tur pa bo konosé kiko ta e áreanan ku bo skohe p'e pa sigui desaroyá bo mes, forma bo mes den dje. E ora ei ta muchu lat, bo tin dieseis, dieshete aña kaba. Nos tin ku forma nos komunidat ku e mentalidat turístiko, ku e konosementu turístiko, ku e inspirashon turístiko for un edat di kuater, sinku aña, seis aña di edat. Pasobra atrobe enseñansa mester wòrdu mará na bo sektornan laboral. Enseñansa no por ta asina solamente ku ta asina neutral, asina open, ku bo no ta preparando bo personanan, bo kapital humano pa e futuro sektornan ku abo ta bai enfoká riba dje. Ta meskos si nos bisa den kaso ku ta turismo, pero si nos ta kere ku ta agrikultura tin ku ta e futuro, dikon bo ta pone bo mes niun hende no ke planta na Kòrsou? Pasobra den formashon di nos komunidat nunka nos no para ketu laga e muchanan planta na skol, laga nan komprondé kiko ke men kosecha lokal. Meskos tambe si nos bisa si nos ke por ehèmpel pa ta e isla di petroli di aña 2030, aña 2050. E isla di petroli di aña 2050 nifiká nos tin ku prepará mas i mas personanan lokal ku e ekspertisio, ku e inspirashon pa bai traha i laborá pa bini ku proyektonan den e sektor aki. Anto nos no por dependé solamente verwagt ku un hende ora e kaba havo òf vwo òf un mavo òf kualke un age òf kualke otro un instansia ku e kaba, e ora ei ku un tiki inspirashon bo ta bai konvensé ku e tin ku skohe pa turismo òf e tin ku skohe pa den e kaso aki agrikultura. Den e kaso aki nos ta bisa nos tin ku bai mira esaki komo parti di formashon i edukashon di nos komunidat. Anto ku mi anto mi ta komprondé ta dikon pasobra mi mes por ehèmpel a sali for un famia ku semper a dependé di Shell. Mi opa a traha na Shell, mi mama nan landa na Emmastad, mi mama tambe ta di Shell. Ami ta e promé generashon di mi famia ku a bini den story di turismo. I mi ta kòrda na momento ku mi a bisa mi oma ku dieseis aña edat ku mi ta bai studia turismo, el a bisa, Oh leuk, mi ta bira kòki. Di si, mi ta bira kòki, pero mi ke hasi mas, di bèrdat mi a studia kòki promé. Pero na momento ei nan a pensa ku ta kòki so lo mi por bira den sektor di turismo, pasobra atrobe nan formashon a indiká na nan ku ta kòki òf waiter so mi por bira den turismo òf so mi por forma mi mes den turismo. Ta nifiká e ora ei ku mi mayornan òf mi opa ku mi oma tampoko no a haña e formashon pa komprondé ku turismo ta muchu mas amplio ku solamente e waiter, e housekeeping òf e kòki. Anto einan atrobe ta e balansa ku mi ta bisa ku mi no por tuma nada malu tampoko, pasobra nan a lanta den un famia òf un industria òf un formashon di edukashon ku tabata temprada ei ku ta Shell tabata e sektor di ekonomia di mas importante na Kòrsou i ku di bèrdat a duna su kontribushon hopi grandi na e pais aki. Pero atrobe, segun tempu ta bai, nos no a bin adaptá nos curriculum, nos enseñansa, nos programanan kon nos ta hasier. Anto ami ke mira nos muchanan di crèsh, nos muchanan di por ehèmpel basisschool ta kana drenta un hotel ta haña un tour, ta ser rekonosí ku un turista, ta siña papia ingles, ta siña dominá un por ehèmpel un spañó. Lego mai pensa ku nos tin ku limitá nos mes solamente ku loke tin na Kòrsou, nos tin ku prepará nos hóbennan pa futuro. Anto e futuro ei ta den nos man ku ta por ehèmpel turismo. Anto ta p'esei atrobe gobernashon si ta muchu mas serio di loke mi ami ta para p'e awor aki ku ta chata, pero gobernashon pa ami ta esei, kaminda ku bo ta bai prepará i forma bo komunidat pa e futuro aki dies di sinku aña. No solamente aki ku un kancha di futbòl òf un kai ku bo ta drecha, nò, pero esei ta short term way of thinking. Nos tin ku prepará nos generashon pa e futuro ku por ta nos no ta bai eksperensi'é, pero nos ta willing pa invertí pasobra aki dies sinku, binti aña nos Kòrsou lo por kosechá di hendenan muchu mas formá, muchu mas studiá den e ramo ku por ehèmpel ku nos a bin ta invertí den dje ku ta turismo den esaki. Anto e ora ei e diskushon riba e Mentalidat di aseptashon i komprendimentu den sektor turístiko ta bini unda ku bo ta kita for di mesa i bo ta bisa tur hende na Kòrsou ta komprondé, no mester traha den turismo, pero ta komprondé si ku e sektor aki ta un di sektornan pilar ekonómikonan ku por duna un kontribushon hopi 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 grandi na nos pais. Bo ta e sigui ke men ku bo ta kere ku nos komo pueblo por yuda pa e turismo? Sí, bo sa, e kos ei ta un kos ku yama community based tourism. Anto community based tourism ta para pa netamente esei. Turismo, mi ta bisa semper, no ta mes kos ku kuarenta, sinkuenta aña pasá ku tabata esun ku ta baha for di barko òf e aeropuerto, sali for di aeropuerto ku e kèts blanku, ku e mea blanku haltu i ku su t-shirt di flor flor ku ta bisa, oh ya, ta turismo ku su kámara kologá. E konsepto di turismo ei a pasa pa olvido. Si tabata e turismo ku nan ta bini, gaña keda wak riba pais pero bai keda den un hotel bebe piña colada hunga casino. E turismo ei no ta eksistí mas pasobra e generashon ei a pasa. E generashon nobo loke ku nos tur ta buska ora bo bai un pais ta e kultura, e eksperensia di e hende, e kontakto humano, e personalized service, anto e boutique, e kontakto kaminda ku ta one on one. Ningun hende no ke ta den masa mas. I sigur despues di Covid, tur hende ta buska pa ta mas personal posibel. Tur hende ke sinti ku nan ta e promé ku a dal e yuan na stobá bou di palu na banda bou. Tur hende ke ta e promé ku ta saka e potrèt, por ehèmpel, den Skalo ku un muraya pasobra nan ta sinti ku ami ta esun promé ku ta mustra mundu ku mi haña algu espasio úniko. E kosnan únikonan ei ta nos komunidat. Anto mi ta bisa semper. E úniko diferensia ku nos tin ku mundu ta nos hendenan. Pasobra e playa, e Marriott ei, e McDonald's ei, e restaurant ei, rònt mundu por hasié mas mihó ku nos. Ami a mira playa mas bunita ku Kòrsou otro kaminda di mundu. Anto no ta nifiká ku mi no ta balorá nos pais, mi ta responsabel i mi ta komprondé si ku nos kompetensia no ta ku e playa so. Mi a mira i mira e playanan ku santu blanku no, awa blou, clear, mas limpi sin un sushi bentá banda di dje, limpiá, bunita. Pero e úniko diferensia ku nos por destaká ku na Kòrsou, nos kapital humano, ta nos hendenan. Anto e diferensia ei nos tin ku make sure pa e por sobresalí ku nos hendenan ta haña oportunidat pa shine i duna e servisio, bende e kokada, Duna e pastechi, no no bende dos florin ku ami, bende dos dòler ku e bishitante. No bende e kos, e shake ei ku ami, bende ku e turista pasobra bo ta kubra e kuater dòler mes. So e turista ei ta buskando e kos outéntiko ei. Anto mi ta bisa semper ku por mi tin un par di famia, mi famianan ta di Fuik tambe, anto ku nan ta kushiná un par di kos masha dushi mes. Mi ta bisa te kos aki e bishitante ke mira. Nan ke kai sinta ku bosnan bou di palu anto kome e kuminda krioyo aki, e e e e papaya stubá, e whatever ku bo kree ei nan ke kome pasobra te kos ei ta kos di mas outéntiko i mas real ku nan por bende. Bèrdat, nan por bai un restaurant den Pietermaai. Pero e kos ei pa nan no ta real, pasobra e menu kar di surf and turf ei bo ta haña rònt mundu. Anto e surf and turf ei no ta e diferensia di Kòrsou. Anto na momento ku nos por kuminsá apresiá i ta proud i rekonosé e talentonan ku nos tin kreativamente na na Kòrsou, nos por realmente saka un probecho for di e sektor turístiko aki. Anto turismo ta. Eigenlijk e stimulans di entrepreneurship. Anto ku si nos por komprondé ku ami ku ta flèktu kabei òf esun ku ta tree kokada òf esun ku ta hasi babysitting ei por duna e servisio ei ku e bishitante ei tambe e ei ku bo ta kuminsá sinti e dòler ei drenta den bo saku bo ta komprondé ora ei ku turismo no ta solamente an p'e hulandesnan sintá na e hotèl ei an e grupo di yantil ei no turismo ta tur hende anto ku ta na abo si pa hasi probecho di dje. Anto komo pais nos tin ku fasilitá i duna oportunidat na nos hendenan pa nan por join e sektor turístiko aki. Anto esei tin te make ku diferente aspekto ku bo tin ku hasi. Anto ku atraves di aña mi ta keda bringa p'e pasobra mi ke mira nos hendenan lokal pa ta e karanan di turismo, pa ta e embahador di turismo. Anto ku si ami tin un pashon p'e mi tin sigur ku tin diesinku i seis mil hendenan mas na Kòrsou ku tin e mesun pashon pa turismo i ku ke traha i duna servisio den e mundu aki, anto tin un oportunidat di oro. Anto esei pa ami atrobe ta e balansa entre desaroyo turístiko anto desaroyo turístiko responsabel ku kada un hende ta sinti nan mes na kas i forma parti di dje. Korekto. Ya ku bo menshoná nos tur por ta turista, nos por ta turista riba nos mes isla? Sigur ku si. Kon Esei, kon bo sa, asina? mi ponencia pa ku esei ta, den kualke kos ku nos hasi komo pais, nos tin ku disidí i puntra nos mes lo siguiente, Si nos krea un playa nobo na Banda Bou òf si nos pone un kancha di futbòl na kantu di Maripampun òf un kancha di bola òf si nos bai pone por ehèmpel un parke pasobra e ta bunita, nos tin ku puntra nos mes, Nos ke esaki? E ta bon pa nos? Nos mes lo hasi uso di dje? Anto si e respuesta ta sí, mi ta bisa ban kri'é. Pero no ban krea kos solamente pa e bishitante. Ban krea kos pa nos, anto e bishitante mag di hasi uso di dje. E bishitante mag di join nos. E konsepto ei ta totalmente diferente. Nos tin ku krea un produkto turístiko kaminda ku nos mes lo komo lokal tambe ta entra. Pasobra kiko? Mi ta bai sinta kome kinan pasobra mi ke eksperensiá e isla aki. Ei, mi ta bai. Bai tal kaminda pasobra ta mi isla i mi ta proud pa mi por bai landa na e playa aki. Anto ku si un bishitante ke join nos, fine. Anto einan mi ta bai riba e konsepto ku turismo vanuit e bishitante tambe su konsepto semper ta nan ke sinti ku nan abo ta share bo bida, bo infrastruktura ku nan. I no solamente ku bo ta bisa an akinan ta turismo, Nan ta keda kinan i nos ta keda kinanan. E e involvement ei bo ta bai krea na momento ku bo pensa ku turismo mester wòrdu kreá pa nos, nos tambe mester por disfrutá di dje, anto ku nos ta ofresé e bishitante pa join nos, bin kome ku nos, bin sali ku nos, pero pasobra ta huntu nos ta pasa den e mesun un club aki, restaurant aki, hotel aki, etcetera. Anto atrobe e balansa ei tin te maka ku formashon i edukashon di nos hendenan, pero tambe. E vishon kon nos ta bai strukturá desaroyo turístiko den e pais aki. Awe tin posibilidat, manera nos ta den e parti di turismo, tin e posibilidat ku por bini ku Uber. Ki mas su opinion ta? Bo sa, Uber atrobe ta meskos ku Airbnb, afuera ta un plataforma ku ta ofresé un servisio di taksi. Pero ta pur e plataforma digital pero ta hendenan lokal ta hasi uso di e plataforma. Anto Uber a ta krea semper hopi diskushon pero atrobe bo tin ku komprondé ku bo tin ku bai aseptá e teknologia si. Mi ta bisa ta Uber mester bini òf ta Lyft mester bini pero mester bin si e teknologia ku ta hasi mas rápido, mas efisiente i mas transparente pa un hende por hasi uso di mobilidat na Kòrsou. Anto na Kòrsou te awe, si mi puntra mi mama ke un taksi, bisa bo, no yu, muchu karu. Si abo bo bisa mi, ey, mi ke bai bia, pero mi ke laga mi outo pará na kas, mi mester por bèl un taksi, bisa bo kiko, pasa buska mi, baha mi na aeropuerto. Si mi bai sali anochi pa mi bai, por ehèmpel, Pietermaai. yama mi pa mi dal dos tres drinks, mi mester por tin eskoho pasobra kiko, mi ta bai dal dos tres drinks, mi no por kore outo, mi ta prefer bai ku un Uber, ya mi ta liber, mi mester wòrdu ku parkeerplaats, mi ta bai ku mi taxi di di Kòrsou ku no ta bai kobra mi sesenta dòler, shen dòler, ochenta dòler, sinkuenta dòler djis pa un ruta ku mi sa ku eigentlik e kos ei no ta bálido. Anto einan mi ta kere si mester bin transparensia, mester bin tambe effectivity pa ku kon bo ta maneha bo industria di mobilidat di transporte na Kòrsou i mester bin inovashon. Anto inovashon por ta ta Uber, por ta ta Lyft, pero por ta tambe un kos ku yama Uber Kòrsou. Ta netamente ta un plataforma digital e mester ta hasi ku ta konektá ami ku abo, ku esun ku ta kore outo i ami komo konsumidó. Pero ami mester por sa van tevoren ku unu, e ta reliable, e ta lié, e ta tambe un prijs pagabel i un prijs ku mi ta sinti mi ku mi a wòrdu di rip off. Anto hopi bia nos tin e diskushon ku ta Uber ta tuma over. Uber no ta tuma over nada. Uber a lanta ta pasó ku nos sistema di transporte tradishonal no a keep up, anto e ora ei vanuit represhon a lanta ku mi bisa kiko mi mester kore taxi mas barato pasobra mi sa ku por. Anto den e momento ei nos tin ku ta hopi mas kreativo, inovativo di kon nos bai ga om kuné. Si nos tin ku keda duna trabou na nos taksistanan lokal si, pero laga nan ora di hasi uso di un plataforma ku tur hende ta bai hasi uso huntu, legu mai ku ego ku tin diferente grupo etcetera. Tur ta hasi uso di un plataforma ku ta konektá ami ku abo, so masha ten un ta bel un taksi sentrale pa bel un taksi, mi mester por haña un taksi lié bintikuater ora pa dia i na un preis pagabel. Anto loke sea ku e nòmber mester ta, ku ta Uber Kòrsou òf Uber Aruba òf e yama kiko ta, Curacao, e kos ei ta bini despues. Pero inovashon su tras si, mi ta hopi open p'e ku nos mester bini ku na Kòrsou i duna oportunidat na hendenan lokal tambe pa forma nan mes den dje. Pasobra tur wak pa bai skol algun siman pasá i mi gusta pasa di diferente skolnan, anto un hóben di diesocho aña bisa mi, Mi soño ta pa bira un taxi chauffeur. Anto mi sa fe ora ki ki persona aki no por bira un taxi chauffeur, pasobra ley no ta permiti pa duna mas hende permit pa bira taxi. Y dicon mi ta bay stroba un persona, un hoben di diesocho aña di edad, cu no tin auto ainda ni rijbewijs, pero su soño ta pa bira un taxi chauffeur y di number uno di Corsou, puur pasobra mi leynan ta ta no ta antecuá i ku no ta forma parti di duna e un oportunidat nobo. Anto e balansa ei tambe ta un diskushon ku nos tin ku bai hiba komunidat, nos tin ku bai pasa riba dje tambe. Anto hopi bia kosnan ku ta bira un diskushon, kosnan ku tin bia ta sinti ku por ta un ta pèrdè, un ta gana, nos ta bisa pasobra kiko? Mi ta laga esei. Anto ami ta bisa no. Juist e ora ei pasobra ta nifiká ku tin un interes p'e pa na e pais sí. Anto nos tin ku ta open pa nos diskutí sin tene miedu riba ki ta nifiká pa ami pasobra e kas aki ta algemeen belang. Bo tin ku pensa kiko ta bon pa e pais. Anto na momento ku bo bai stroba soñonan di un persona yòn diesocho aña di edat ku e no por forma su mes den e loke ku e kende na su pais, P'esei nan ta bai Hulanda. P'esei nan ta bisa, Pasobra kiko mi ta bai Merka? I ta p'esei nan ta bisa, Pasobra lego mi a pais aki mi ta bai otro kaminda. Anto juist nos tin ku krea i fasilitá un infrastruktura, un pais kaminda ku kada un hende, ni maske ki nan soño ta, nan soño por wòrdu kristalisá na nan pais mes ku nan a wòrdu formá. Pasobra si no, bo ta hinka sende nan. Diesocho aña largu den parti di enseñansa i nan ta bai laga bo pasobra bo no tin e oportunidatnan ku nan por sigui forma nan mes kuné na Kòrsou. Anto e balansa ei pa mi ta hopi importante i ku tur kos ku ta stroba e kaminda di un hende lokal su soño pa bira un fishi, pa bira un formadó, pa bira esun e kos ei ku e ke hasi, mi ta bisa e kos ei mester wòrdu evaluá i mester wòrdu di tackle for once and for all. Manera nos ta mira con e hobennan ta awor aki, nan tambe ta sumamente nervioso dor cu ya ta nan lastu añanan, anto tin par di nan cu nan ta den e sector turistico, no? Con bo ta mira e futuro di nan? Con bo ta mira despues di covid? Ku nan ta bai haña un guia por ta no di bosan pero di di otro sektornan ku nan por wòrdu motivá mirando kon covid a dal tantu turismo, turismo haña esun sta mas grandi. Kon abo ta mir'é pa nan? Ki bo. Komo hóben ku a kaba skol awor aki? Sí. Bo sa. Ami ta bisa, nos tin ku bai prepará i forma nos hendenan pa ta outónomo riba nan mes. Anto, dikon mi ta bisa esei? Ami ke kita for di e pensamentu ku mi tin ku tin mester di un instansia pa forma mi mes. Mi tin ku tin mester di gobièrnu pa mi haña un oportunidat. Mi tin ku tin mester di e next trabou ei. Si nos por forma nos hendenan di tal forma ku nan ta durf, ku nan tin e mindset komersial, e mindset di entrepreneur, e mindset di tuma risikonan den bida riba nan mes, ni covid, ni kanser, ni nada no lo stroba nan di forma nan mes i bai pa oportunidatnan mas nobo. Pero un kos sí, nos tin ku fasilitá sí tur kos ku nan tin komo ambishon sí, pero komo hende nos mester make sure ku nos no ta bai kai den e pensamentu ku oh, E hoben a kaba skol i bai sinti sòri ku awor aki ku nos tin ku bai yud'é i ten'é komo por ehèmpel dun'é un kuchara p'e kome. Nos tin ku forma nos hendenan di tal forma ku kada un persona riba nan mes por pensa kaba riba kon mi ta bai hasi, kiko mi ta bai hasi, ki ta e next stap ku mi ta dal, kua formashon mi ta buska, sea ta online òf den eksterior òf lokalmente. Ki ta e oportunidatnan ku mi mes por krea riba mi mes òf bai traha un kaminda. Anto atrobe. Nos tin ku fasilitá, pero nos no mester tene nan, por ehèmpel, na e leash kaminda ku nan ta bira dependiente di un sistema. Pasobra e sistema atraves di aña a demostrá ku no ta resiliente enough pa por duna tur e oportunidatnan ku nos tin mester. Tur instansia na Kòrsou no por duna tur e oportunidatnan ku nan tin mester. I ta p'esei ku si nos por forma enan mas independiente posibel, forma kada un yu di Kòrsou tambe pa nan por tin nan propio Pensamentu, vishon i tambe un soño muchu mas grandi ku solamente djis bai traha, i nan bo ta forma realmente e komunidat ku ta hopi mas resilient pa kualke un un sla ku nos bai haña i den e kaso aki covid ku a dal nos. Pero atrobe tur e kosnan aki ta temporal. Tur kos ku a impaktá mundu ta algu temporal. Pero ta na nos si pa nos sali for di dje mas rie posibel. Pasobra e temporal aki por dura binti aña tambe. Anto nos mester make sure pa e temporal aki dura menos aña of luna posibel. Esei ta na nos ku nos mindset ku nos mes mester tin komo hende, komo pais, komo instansia i komo pais i komo gobièrnu. Promé ku klausurá e entrevista aki, kiko mas Meneer Miles tin di agregá? Bon, mi kere na promé lugá uiteraard danki pa e entrevista. Anto ku dikon mi ta bisa danki atrobe? Danki no solamente pasobra e oportunidat, pero danki ku ta duna ku mi ta gusta i mi ta haña hopi great ku atrobe inisiativanan di bosnan mes pa nos por kombersá ku otro. Anto hopi bia entrevistanan na Kòrsou hopi bia tin un intenshon su atras. Anto sin enkargá para ke tu enkargá kiko bo mes ta para p'e, kiko mas tin tras di ami, por ehempel fuera di turismo. Anto esei mi ta kere hopi great ku mi mes a haña chèns tambe pa duna tambe di mi parti awe kon ami ta mira Kòrsou, mi mi vishon riba sierto aspektonan. Pero tambe danki pa a papia ku mi awe pa skucha otro, pa tende di otro, pasobra mi ta kere esei ta e kracht di mas grandi komo pais si nos siña skucha i tende di otro. Anto ku Skucha di otro no nifiká ku semper bo ta di akuerdo, pero ku bo ta ta open sí pa siña kosnan nobo. Anto ego mester wòrdu lagá atras. Anto ego no ta hiba bo yun kaminda. Anto pa ami, ami ta un hende ku semper a lanta ku vanuit ego ta esun e kos di mas mínimo ku mester tin den bo karakter, pero si bo tin e personalidat di ta open pa feedback, open pa kosnan nobo, open pa siña for di otro, pa ami mi ta bisa te ku awe, Mi ta siñando, anto mi ta den un universidat di siña kosnan nobo, anto e kosnan nobo ei mi ta keda implementá si den mi bida diario. Anto ku e sitio dushi ta ku mi a sinta mi den e entrevista aki huntu ku bo, anto mi ta sigur un apelashon ta menter nos komunidat no ban warda, no ban warda riba gobièrnu, no ban warda riba un instansia, ban warda realmente si kada un hende den nan sirkulo por kambia nan mindset di bai pa abundance en bes di solamente pensa Cangreu ku nos tur ta keda den e mesun ember, si nos tur pensa riba abundance, riba ku nos por sali for di pensa riba un pais muchu mas grandi, por. Anto ora mi pregunta na kada hende ku mi ke laga atras pa nan bai papia kuné awe den nan seno familiar, ku amistatnan òf nan mesa sintá ora nan ta kome, unda bo ta mira bo mes aki dies aña? Anto kontestá esei. Anto e mesun pregunta ei, e mesun rosea ei, Unda bo ta mira Kòrsou aki dies aña? Kiko ta bo vishon pa Kòrsou aki dies aña? Anto, si bo ke sa esei, share ku nos, share ku ami, manda mi riba Facebook pasobra mi ta kere atrobe e ta kuminsá ku un soño, e ta kuminsá ku un vishon. Anto, ku si nos sa unda nos ke bai, nos sa kiko nos tin ku hasi awe. Anto, muchu bia mi ta haña komo hende rònt di mi ku ta bisa mi ora mi puntra un hóben, Ey, unda nos ta aki dies aña komo pais? Nan no sa. Nan no sa kiko nos ke ta mihó den dje, nan no sa si nos ke ta esun number un, nan no sa si nos ta deporte ta e bira nos kos, nan no sa kon nos ke mira enseñansa, nan no sa ku si nos ke ta den turismo òf no. Pasobra temper ta bai tin un diskushon so, pero e prioridatnan ei mester wòrdu pintá, mester wòrdu visualisá. Anto si nos sa unda nos ta bai no, believe me, komunidat tambe ta bai komprondé unda nos tin ku kana yega huntu. Anto e ta kuminsá na un soño, e ta kuminsá na e gevoel di e kos mas grandi ku nos ke logra komo pais, ku ta e vishon. Anto mi ta pidi kada un persona den e kuadro ei, pensa riba e dos preguntanan ei, anto si bo ta tribi, anto si bo ta durf di laga share esei ku mi, laga mi sa, anto mi ta sigur beniut pa lesa esaki, pasobra di bo vishon mi por forma tambe mi vishon i nos a kristalisá un vishon huntu. Anto esei ta loke ku mi ta pidi kada un di hende hasi despues di e entrevista aki. Ta un placer pa nos. Kiko ta pasando? Nos ta ègt sumamente agradesido di tin bo huntu ku nos akinan den e espasio aki i abo ku ta sigui nos, sigui nos riba e website www.kikotapasando.com òf LinkedIn òf Twitter òf riba e página di Facebook Kiko Ta Pasando. Thank you.